Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho nia delegasaun to'o ona iha Aeroportu Internasionál Hanoi, Vietnam, ho aviaun Vietjet Air númeru 998, segunda ne'e. Prezidente Repúblika ho nia delegasaun simu direta husi Embaixadór Timor-Leste iha Vietnam, João Pereira, no Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru Vietnam, Ngo Ly Van, no seluk tan. Objetivu husi vizita ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei partisipa Fórum daruak Futuru ASEAN ho tema Konstrui ASEAN ida unida, inkluziva no reziliente iha kontestu transformasaun globál sira-nia leet. Tuir ajenda ne'ebé Tatoli asesu, Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei hala'o enkontru bilaterál nivel aas ho lideransa Vietnam nian, hanesan Prezidente Vietnam Luong Cuong no Sekretáriu Jerál Partidu Komunista Vietnam, To Lam. Aleinde ne'e, Xefe Estadu kontinua partisipa iha serimónia abertura Fórum Futuru ASEAN tinan 2025, ne'ebé realiza iha Hotel Melia. Partisipasaun Timor-Leste nian iha fórum ne'e subliña ninia kompromisu ba integrasaun rejionál no ninia viajen la'o hela ba adezaun ba ASEAN. Nasaun kontinua halo progresu signifikativu iha prosesu adezaun. Prezidente nia delegasaun inklui ofisiál superiór sira governu nian husi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, ne'ebé hatudu Timor-Leste nia kompromisu maka'as atu envolve ho parseiru rejionál sira no kontribui ba vizaun kompartillada ASEAN nian ba futuru.